dolayısıyla sıhriye taraniyeti dolayısıyla misal kayınvalide olsun, misal kızı olsun, Mesih'in terliğinin altından kıdıklasa, kıdıklarken de şehvet duysa, demek ki mesele ortaya çıkar. Örtü üstünden ötmek ile, örtünün altından ötmenin huzurdu, dudak sıcaklığının duyulmasıyla sabittir. Müzik bu asırın naylon örtüsü, örtüsüzlük sayıldığından bu şuddeti götürür. Nokta. Merzifon'da Evliya-i İzam'ın birisi, iki kolunu birbirine sokar, sakalından inci gibi yaşları döker, ahir zaman gelecek, kadınlar et rengi çorap giyecek, giydiği çoraptan da eti verilecek deyince, Yunus Hoca ihtiyar oldu, zınadı demişler kadınlar. O zaman naylon yok, kadın kadına bir araya gelmiş, çorap yünden olur, çorap pamuktan olur. Etin renginde hadi boyadık diyelim, eti gösterir mi canım? Eti gösteren naylon çıktı efendim. Havar olmuş, hayır olmuş, bari para verme. Anladım ben ne dedim, bari para verme. Havar olmuş, yok olmuş, bari para verme. Bari masrafa girme. Toplasan 2 gram eder, 200 kiloluk bir bilgi ortar. Amma da geniş hacmi var. Yok mesabesinde hava gibidir. Sakın sakın gibidir de ondan. Sen anladın benim demek istediğimi. Bir insan haramlığı sabit olması için dokunmanın devamlı olması şart değildir. Bu adam elini şehvetle uzattı, kızının burnuna dokunsa, bu dokunmadan dolayı o adamın şehveti artsa, karısı kendisine haram olur. Dokunulan kız çocuğu, müstaha yaşında olmak lazımdır. 3 yaşında kız çocuğuna olmaz. 5 yaşında kız çocuğuna olmaz. 7 yaşında eski butlu bir çocuğu olur. 9 yaşında kızısı olur. 11-12 yaşında haliyle hala olur. Ben ne yapayım babayım? İşte babalığını sendir. Kızlar da kızlığını bilsin. Anaları da kızların anası olduğunu bilsin. Bu meselenin önemini kendileri okusun öğrensin. Fetevâni Hindiye Yunus 2 konu nikah bahsi sayısı 278, 279, 280, 281 anlattığım sayısanın başı 275. Benim meselem fıkıh olmadığı için bunu burada bırakarak konuma dönüyorum. Sen artık anladın ya, iş ne kadar zor imiş, ne kadar zor imiş, teyzenin kızıyla gezmek nasıl bir işmiş anladın ya, halanın kızıyla orman safhası, halanın kızı, teyzenin kızı, abinin karısı, canı sıkmışsa ki haram, abinin karısı da haram. Eve gelsin abinin evde olmasa, abinin hanımı da çok olsa, içeriye girersin halvet günah yazılır. Halvet demek bir kadının bir kızlarla sevk ettiği mesele demektir. Abinin karısı canım rica ederim Allah aşkına bu da olur mu? Olur inanmazsan cehennemde olur. Görürsün o zaman. Abinin hanımı sana haramdır. Baldızın sana haramdır. Baldızını alıp da taksiyle şöyle bir gezmeye gidemezsin. El omuza ata fotoğraf çektiremezsin. Gel alat şöyle de bir görsün alat. Baldızım, maşallah gelinin köyüne geldi. Artık siz de güzel oldun. İşte anan ağladı. İşte anan ağladı gitti. Bu aslında bu çok kolaydır meseledir. 5 kuruşa bu mesele satılır.
Ebediyen helaka gidersin. Bu kadar yeter Allah aşkına. Ben de yandım, sen de yandın. Oğlan çocuklarını kız çocuklarıyla yan yana yatırmayın analar babalar. Akıl bağlayıp taşırken casusluk eder, mahrem yerlere bakarlar. Uyanır etekleri, vücutlara açılır. Sakın ufak çocukları yatak odanıza çocuklarınızı sokmayın, filmlerinizi çekerler. Video uğratırlar, sizin karı koca filminiz var ya hani, onu birbirine video filmi gibi oynatırlar. Ben ses meseleleri çocuklardan dinledim. Bu da bir hatıra. Yeter bu kadar Allah aşkına yeter. Hoca efendiler içimizde çok. Hata olduğumu anlattığım meselede soracağım Allah rızası için. 10-15-20 hoca var görüyorum. Anlattığımda noksan oldu ama yanlış anlattım mı, hatalı anlattım mı, eğri söyledim mi? Hoca efendiler yanlışı düzeltmezseniz Allah size sorsun. Yanlış anladıysam ben hoca değilim, en iyisi bayım. Hayır efendim, senin okuduğun gibi değil o mesele şöyledir diye hocalar çıksın, Allah rızası düzelsin. Ben de öğreneyim, siz de öğrenin. Hocalar, güzel hocalar, iki gözümün sürmeli hocaları, yanlış anlattıysam lütfen düzelsin. Var mı? Yoksa deniyor, var da deniyor. Var mı? Yok mu? Yok, senden de bal geçiyor. Allah biliyor ve bal gitti. Halbuki hoca gitti mi? Öyleyse doğru. Bir yanıma oturdum hocayım diye. Doğru. Öğreti yok mu? Elhamdülillah. Gördünüz mü dikkat edin. Sallallahu aleyhi ve sellem barik ala seyyidina Muhammed. Allah'ın azim cennete Göktaş Hazretlerinin birinci durağı geçtik. Cehennem durağıydı bu durağın adı. Ana babayı cehenneme götüren bir duraktı. Müminleri cehenneme taşıyan bir duraktı. Avrupa'da, Belçika'da kömür madenleri çok, cehennemi kömür taşıyan bir duraktı. Şimdi o durağı bırakıyoruz. Nihayet durağına gideceğiz inşallah Teala. Kıymetli müminler, Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan itibaren Rabbül İzzet ve Tekaddes Hazretleri bütün peygamberlerine kendisine iman edip muhabbetle bağlananlara inayetini, tevfikat-ı Rabbaniyetini nihayetsiz bir derecede sermiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendilerimizin saadetli hayatlarında sahabeleriyle sabit olduğu gibi Müslüman cemaatlerde toplum olarak milletlerin kaderinde inayeti ilahiye sabit olmuş. İkinci kısmımızın sohbetinin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zatında ve sahabelerinde olan inayeti ilahiye ile ve hicretten 15 sene sonra az bir cemaatle Mescid-i Mükerreme'den hicret eden Hazreti Resulü Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Habeşistan'dan gelen muhacirlerle birlikte Mescid-i Mükerreme'den hicret eden muhacirlerle birlikte bir avuç İslam için yüzleri tutmayan bir sayıdayken hicretin 15. senesinde Hazreti Cenab-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Darul Bekâ'yı halinin 5. senesinde Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teâlâ'nın ve Hazreti Ömer radıyallahu teâlâ'nın zamanında bir avuç mücahidin İslam Bizans ordularının yüzünlerini bozmuş, bir avuç İslam ordusu İran İmparatorluğu'nun sıçralarını yerle yeksan etmiş. Hicretin 15. senesinde
Cenab-ı Mevlana Ubeydullah bin Cerrah'la Halit bin Velid komutasındaki 46 bin kişilik İslam mücahidi 240 bin kişilik İran ordusunu mahvolperişan eylemiş. Sonunda dönüşü denilmiş suretiyle açlık ve sefaletle itham edilen o mübarek mücahidin, asakir-i mücahidin dünyanın en modern devletlerini zemin, perişan, yere yeksan etmiş. İmparator Herakli'yi İstanbul'dan Konstantinopolis'ten çıkarmış, Suriye'nin merkezi Antakya'ya getirmiş, generallerini birer biner radiyallahu teala'nın Cenab-ı Halit bin Velid Yusuf radiyallahu anh gibi zat-ı muhterem Hz. Abdurrahman bin Ebu Bekir gibi mübarek sahabelerle Bizans'ın en meşhur generallerinin kellelerini koparmaya sebep olmuş. 15. Zihri senede Hazreti Resulullah Darül Bekir'in intikalinden 5 sene sonra dünya tarihinde böyle bir misal görülmüyor. 46 bin kişilik mücahidin 240 bin kişilik Bizans'ın ordusunu en meşhur General-i Mahan'ın emrinde yeryüzde 120 bin kişinin öldürülmesiyle muzaffer olmuş. 60 bin kişilik süvari ordusu var, Yaman 240 bin kişilik ordu var, bütün İslam mücahit askerin sayısı 46 bin, 46 bin asker Bizans'ın 120 bin kişisini katletmiş ve Beşli Şam'ını cehenneme postalamış. Bu böyle olduğu gibi Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar da hukuki vakidir. Konumuz inayet-i ilahiye, şeriat-ı Muhammediye'dir. Şeriat-ı Muhammediye yaşayan ilahi inayete, muzafferiyat-ı Rabbaniye mazhar olur. İşte Hz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in hicret ettikten sonra Bedir gazvesiyle başlayan Suriye Enfal ile inayet-i ilahiyi tekfir eden Allah kıyamete kadar da mücahidin olan İslam'ı şeriata yapışmak şartıyla asr-ı saadetteki sahabe-i dine sadakati cihetiyle misallerini getireceğiz, kıyamete kadar insanlara meydan okuyabilir. Misalleri görünce inşallah müşkillerimiz hallolacak. Kıymetli müminler, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbi Teala Hazretleri Hazretleri ayet-i celilede Sure-i Ali İmran 123. ayet-i celilede mealevine malum beyanına göre Zat-ı uluhiyetine yemin ederim ki muhakkak Bedir'de Allah-u Teala size yardım etti. Pekala Bedir'de size yardımcı etmedi mi? Bu sırada etmedi mi? Sam'ın seçimde etmedi mi? Kosova Muharebesi'nde 1385'de Murası'da yardımcı etmedi mi? 1445'te Murası'larına etmedi mi? Alparslan'a 1071'de Malazgirt'te etmedi mi? Etti. Şimdi ne oldu? Nereye gitti? Şeriat kayırdı öldü, müsibette ortadan kalktı efendim. Allah baki, hükmü kavmi ama şeriatın ilahiyenin hükmüne riayet olmadığı için inayeti Rabbaniye azaldı. Halbuki siz de zellimle fakir ediniz. Allah-u Teala ayetin mealinde buyuruyor. İnananız Bedir vakasından nail olduğunuz nimete şükretmeniz için Allah'a istikadını vaciptir. Senin söylediğin istika, yani haramdan istinab etmek, yani günahlardan çekinmek takvadır, sabrın birinci kısmıdır. Allah bu ayeti celile, Sure-i Ali İmran 123. ayeti celileyle böylece takva olunasının diyerek Allah bize ferman buyurmuş.
13 senelik Mekke-i Mükerreme'de çekilen kafirlerin zilletiyle, türlü eza ve tazvik ile işkenceleriyle Hz. Sıddık-ı Azam'dan önce başlayan Habeşistan hicreti, Hz. Fahri Kainat Aleyhisselam ve Sıddık-ı Azam'la birlikte Hicri Rebi'ül Evvel'in ayında 1. gününde, pazartesi gününde Sevr mağarasından başlamış, 8 gün sonra pazartesi gününde Medine-i Münevvere'nin Kuba Mescidi'nin bulunduğu mübarek Fethri Aliye'de Takva Mescidi kurulmak üzere orada Allah, Resulullah ve sahabelerine ensar ve muhacirini demetmiş. Kureyş'in hırsı bitmemiş. Menfaat, sesavet ve menfur işleriyle, zehirli okları, kılıçlarıyla, şeriat-ı Muhammediye karşı, Muhammed Aleyhisselam'a karşı hırsları tükenmemiş ve Kureyş'in ileri gelenleri Medine-i Münevvere'nin meşhur münafıkı Abdullah İbni böylece mektup yazmış ki siz bizim için himaye etmiş bulunuyorsunuz. Kasam ederiz ki ya siz onu öldürürsünüz veyahut o beldeden çıkarırsınız yahut sizin bütün zevyalarınızı öldürünceye kadar kadınlarınızı elinize geçinceye kadar sizlerle harp ederiz diyerek Medine-i Münevvere'nin münafıklarına dahi Kureyş'in kafiri teklif mektuplarını yazmıştır. Misali çok küçük olmakla beraber Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam dedi muharebesinden kısa bir zaman önce Resul-i Kibriyan müşriklerin Yahudilerin semtinden geçerken Abdullah İbni Übey münafıkı kafirin Hazreti Resulullah Efendimiz'e yerden ses kaldırma diye hitap etmiş. Efendimiz tebessüm etmiş, gülümsemiş. Yoldan yürünürde toz kalkmaz mı? Kim yürümüşse kalkmamış, gülümsemiş. Bunun üzerine münafık, bana bak, ben bunlardan hoşlanmıyorum. Senin dediklerin doğruysa da öyleyse de ben onlardan hoşlanmıyorum. Bizi taciz etme. Sen kimlere inanıyorsan git onlara anlat demek suretiyle alemi hüncünü ortaya koymuş. Bunun üzerine Kureyş, Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i hicretten sonra Medine-i Münevvere'de kuvvet bulur, yürütür, iman edenlerle kuvvetli bir kale olur, Rilimi'den Mesih-i Mükerreme'ye gelir de bizi zelil perişan eder diyerek Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam muhacirin ve ensarın hepsini asla bırakmamış. Ama Allah kadiri mutlaktır. Rabbi Teala ve Tekaddes Hazretleri elbette inayet ve nusretiyle kendisini iman edenlerini elbette Allah'a Azimüşşan ve Tekaddes Hazretleri korur. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hicretin 8. senesinde Mekke-i Mükerreme fetholmuş, Cenab-ı Hazreti Bilal-i Habeşi Saadetullah içerisinde tevhid-i Rabbani'yi ilan etmiş, Allah-u Teala razı olsun, ilan etmiş, ezanı Muhammedi'yi okumuş ve Hazreti Resulullah'ın ordusu Asasir-i Muhacirin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in ordusu Mekke-i Mükerreme'de Beytullah'ta ezan okunurken Ebu Süfyan ki Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in dedesinin zürriyeti olduğu halde İslam'ın en büyük düşmanı olmuş Cenab-ı Bilal'le Habeşi radıyallahu teala'nın hazretleri Mekke-i Mükerreme'de semavatı titreten en büyük ezanı Muhammedi'yi okurken aynen şöylece Allah-u Teala razı olsun şöylece Kureyş'in ileri gelenleri konuşmuşlar. Ebu Süfyan İbni Harbin oğlu Ebu Süfyan Asad İbni Hüseyin Haris İbni Hişam bir arada konuşuyorlar. Cenab-ı Bilal'e Hazreti Saadetullah ezanı Muhammedi okuyor. Asad yanındaki iki arkadaşı müşrike kafire söyledi. Allah babam Hüseyin'i vaktiyle öldürdü. Hiç sesli istismek nimetini ona göstermedi. Yani sesi ististirmedi. Ne büyük nimettir ki babama Allah öldürdü de
Hattab diyor, babam Hüseyin'i öldürdü de şu Bilal'i kara karganın sesini duyurmadı. Cehennem dibini boyladı halbuki. Bunun üzerine Haris de diyor ki, bunun hak olduğunu bilsem, vallahi ben de icabet ederim. Ebu Süfyan, iki müşrikin konuşmasına ben vallahi bir şey söyleyeceğim. Zira ne söylesem, şu çakıllar dile geliyor, gidip Muhammed Aleyhisselam'a haber veriyor, ben söyleyemem bir şey diyor. Ben bir şey söyleyemeyeceğim. Şu kara karga çıkmış sesini benim babam isteyip duymadı, ne olsun diyor. Öteki diyor vallahi bunun hak olduğunu bilsem iman ederim. Ebu Süfyan o kadar ki Muhammed Aleyhisselam'ın mucizesini görmüş. O anda da daha mümin değil. Diyor fakat ben vallahi bir şey söyleyemeyeceğim. Eğer ben bir şey söylesem, şu yerdeki çakıllar gidiyor Muhammed Aleyhisselam'a haber veriyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bilerek bu üç müşrikin yanına geliyor. Diyor görüştüğümüzü duydum. Yerin çakılları bana gelip haber verdiler. Rabbim bana bildirdi. Bunun üzerine Haris'le Hattab biz şehadet ederiz ki muhakkakten Allah'a azim şehadet edip Hazretlerinin eksikisi. Ama Ebu Süfyan o anda yine imanla müstedef olmuyor. Muhammed Aleyhisselam tarihte görünmemiş bir kumandandır diyemem. Çünkü kendisi risalet sahibidir. Saltanat sahibi, melik değildir. Ebu Süfyan Mekke'ye giren İslam ordusunu gördüğü zaman Hazreti Resulü Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in amcası Seyyidina Abbas Efendimiz'e senin kardeşinin oğlunun ordusu gibi 8 senede bir ordu kuran melik görmedin deyince bir ordu gördük, bir süre İran'ı gördük. Cenab-ı Seyyidina Abbas dedi, ya Ebu Süfyan ona melik deme. O melik değil, nebiydi, Resulüdü. Ebu Süfyan dedi, vallahi doğru söylüyorsun. Hiçbir melik böyle bir şey yapmadı. Bir de nebiydir, yine de daha iman etmedi. Ey Muhammed Mustafa, kendisini Mekke-i Mükerreme'de bir karış su verilmeyen, tavaf ederken başına büyük taşlar atmaya kalkan, insanın işkembe gibi en menfur pis şeylerini Allah'tan korkmadan başına secdede koymaya kalkan Ebu Cehil kafiri gibi binlerce sahabe zulüm edilen, Ammar bin Yasir Hazretlerini hatırlara sararak ateşte yakan, Cenab-ı Bilal-i Habeşi'ni, mübarek sırtına, büyük kayaları sürülerin üstünde, kızgın sürülerin üstünde koyup, ehadın, vahidin diyen, mübarek sahabeleri elden eden bu, Kureyş'in içerisine Muhammed Aleyhisselam 8. Hicri senede girince, bir melik sıfatıyla bir şeydi, sünnetini kılıçtan getirildi. Bir kumandan muzafferiyetiyle girseydi yarısını kaçırır, yarısını araca bağlar, yarısını da hücuma geçer. Yani kadınlarının namusunu ortadan kaldırırdı. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın faziletine, inayetine bakın ki, ey Kureyş cemaati, şimdi size ne muamele edeceğini sanıyorsunuz. Kendi ellerinizle taktığınız taşların putlarını seyiramadığını gördünüz. Sadece parmağıyla putları gösterdiği zaman putlar kendisi yere düşüyordu. Sizin yaptırdığınız atanızın dediğiniz yakma taşlı tahtaları gördünüz. Şimdi yaptırdıklarınız yerle isyan oldu. Ey Kureyş'in uluları, size şu anda ne muamele edeceğini tahmin ediyorsunuz. Allah aşkına ne muamele edilir? Kureyş'in müşrikleri, Mekkeliler hep bir ağızdan hayır umarız. Sen senin bir kardeş, Ali Cenab bir kardeşin oğlusu. Senden hayır umarız. Sen senin bir kardeş, Ali Cenab bir kardeşin oğlusun. Cenab-ı Muhammed Mustafa Aleyhisselam, Mekke-i Mükerreme'nin mübarek saadet kapısının zincirlerinden, halkasından tutarak, Cenab-ı Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri onu kuyuya attılar. Onu Allah
Mısır'a melik aziz etti. Onlar utandılar, haya ettiler. Kardeşlerini utandırmak için Cenab-ı Yusuf Aleyhisselam, kardeşlerim utanmayın. Siz Cenab-ı İbrahim Aleyhisselam'ın evlatları, siz İsmail Aleyhisselam'ın evladı, siz İshak Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselatü Vesselam'ın evladısınız. Ben bir köle olarak 20 dirheme satılmış iken, siz gelerek beni peygamber koruma olduğunu gösterdiniz. Siz benden utanmayınız diyerek, Cenab-ı Yusuf Aleyhisselatü Vesselam, Risaletin Ali-Cenab, Risaletin merhamet, Risaletin haya madeni olan asaletini gösterdiği gibi, Cenab-ı Aleyhisselam, Resulü Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da, Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi, ben de size artık bu din geçmişten dolayı tevhid ve muhafaza etmem. Yusuf'un kardeşlerine ettiği gibi ben sizi utandırmam, ben de utandırmam. Ben de Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşiyim. Ben de İbrahim Aleyhisselam'ın oğluyum. Ben en güzel bir ahlak, en temiz bir surette yaratılmış, yeryüzünü güzel ahlakı göstermek için gönderilmiş Habib-i Kerem'im. Anlatmışsınız, haydi dağılınız, serbestsiniz demiş, bir Kureyşli'nin gönlünün kanamasına müsaade etmemiştir Efendimiz. Yani muhteremler, müminler, Allah'a insanı kudretin hazretlerine merbut olan müminin sıfatı odur ki, pehlivan kimdir buyurdu Habibi de, pehlivan kimdir? Pehlivan Aleyhisselatü Vesselam karşısındakini yenendi. Hayır öyle değil dedi pehlivan. Pehlivan öyle değil. Pehlivan gazaba geldiği halde intikam almayan pehlivandır buyurdu. Şahid-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam güzel ahlakı tamamlamak için gönderildi. Allah'ın Azimüşşan ve Kudret'ten Hazretleri onunla inayetini, onunla yeryüzünde adaletini, onunla insanlar arasında muaşeret denilen muaşeret adabını, onunla insanlar arasında karı koca hukukunu, onunla insanlar arasında muaşeretten doğan ilfet ve ilişkisi getirdi. Allah aşkına beşeriyete bakın. Komünizm belasıyla lanetli tutalım 50 milyon insanı katletti. Kamboçya'da kazmayla sürekli 5 milyon insanı katlettiler. Mao denilen memnun kafirin başı 50 milyona yakın insanı katletti. Getirilen ne oldu? Ne getirildi? Beşeriyete ne sevgi edildi? Ne teslim edildi? Ancak hak ve hakikat Allah'ın şeriatında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in dininde değil. Onun dışında yol yoktur. Sağa sola eğilmekten de fayda gelmez. Bizlik durmak lazım geliyor. Allah rahmet eylesin. Ya Muhammed, böylece Habibi Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin müşrikleri Allah'a da götürsen Resulü şefaatine nail eylesin. Allah'ın müsaade götürsen Resulü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın emredesinin gönderilmemişti. Müslümanı sebebiyle kıble olarak dönülmüş, emri ilahi gelmiş, sahabeler bilhassa Müslümanı sevenleri muhacirler, Allah'ı ekber döndükleri zaman vatan hasretlerin birini yakıp, kafirlerin yaptığı eza ve cefa hak yoldan sayılmasındaki münafları, kendisinin mücadeleye, muharebeye istikleri halde Allah Azze ve Celle Hazretleri muharebesini izin vermemişti. Hatta ki Allah Azze ve Celle Sure-i Hak 35. ayetin kelimelerinin mealine göre kendileriyle mücadele edilenlere buna uğradıkları için harbe müsaade edilmiştir. Cenab-ı Hak onları muzaffer etmeye kadirdir ayeti celilesiyle İslam'a, Kureyş'e karşı muharebe
kafirlere karşı muharebe izni verilmiştir. Sizinle harp edenlere siz de Allah yolunda harp ediniz. Onlar harbe başlamadan siz başlayıp aşırı gitmeyiniz. Allah'a azimüşşan aşırı giden hakkı tecavüz edenleri sevmek ile de hakkı tecavüzü Rabbi Teala ve Tekaddes Hazretleri men etmiştir. Böylece Kureyş'in Cabir'in sihri içindeki kafiriyle Medine ailesinin hayvanlarının gasp edilmesi, türlü muhacirlere eza cefa yollarının açılmasıyla böylece Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam tecessüz-i ahval için ilk defa seriye yani bir kumandan altında bazı sahabe-i gücünü kendilerinin müşrikleri kontrol etmek üzere Allah azimüşşan razı olsun kontrol etmek üzere görevlendirdi. Görevlendirilen ilk mübarek şey Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimizin ilk görevlendirdiği Abdullah ismi Cahş Medine'ye avdet etti. Bu kendisi bir seriye ile beraber muhacirinden 10 kişi kadar, muhacirinle 10 kişi kadar Kureyş'i kontrola gitmişti. Kureyş'in kervanına rast geldiler. Hazreti Abdullah ismi Cahş Kureyş'in kervanına rastlayınca çağrılanın reisi Amir ismi Hadrami'yi öldürdü. Osman ismi Abdullah'ı esir aldı, Hasem'i esir aldı, ganimeti geri getirdi. Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam sen niçin böyle emeksiz yaptın demek suretiyle kendisini muhafaza etti ama Kureyş'in de eline büyük bir fırsat geçmiş oldu. Amir İbni Hadrami'nin babası Abdullah, Muaviye'nin ceddi Harp İbni İlmi'nin evladından, Osman da Müdire'nin torunundan olduğu için Kureyş'in en ulu iki ailesine mensup bulunmaları dolayısıyla katledilenin birisi ve esir alınanın birisiyle Hazreti Resulullah Efendimiz'e karşı Kureyş'in anadan atadan asırlardır gelen kan davası bu şekilde körüklendi. Ebu Cehil ve Avenesi gördünüz mü Muhammed böylece kan dökmeye başladı. Hem de haram aylarda kan döktü. Ancak bunun karşısında kan dökmekten başka çare yoktur gibi Mevla ile Efendimiz'e karşı Kureyş'i muharebeye teşvik edici konuşmalarla Kureyş'i tahrik ediyor idi. Asırdan sonra Allah-u Teala aleyhissalatu ve Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Sure-i Bakara 217. ayeti celilenin mealiyle ya Muhammed bu ayda tutalım büyük günah olduğunu Kureyş söylüyor. Kafir billah olmak, halkı İslam'a men etmek, İslam'dan halkı men etmek, Kabe'nin tavaf etmekten insanlara alakoymak elbette büyük bir fitnedir. Onların yaptığı fitne katil olarak kıtelden daha önemlidir diyerek Rabbi Teala ve Tekaddes Hazretleri İslam'dan men etmenin en büyük günah olduğunu, kafir billah olarak imandan uzaklaşmanın en şiddet bir zulüm olduğunu, Kâbetullah'ı ziyaretten de men etmenin insanlık ve İslamiyet'e asla sığmadığını ayet-i celiliyle Habibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bildirmiş oldu. İşte Bedir gazvesi denilen muharebe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in 313 kişilik sahabeleriyle 1000 kişilik Kureyş'in arasındaki muharebenin temelinde bu katil yani bu kan davası hedef gösterilmekle hakikatta intikam ve Medine-i Münevvere'de toplanan İslam cemaatini çarçabuk ortadan kaldırmak gayesiyle Kureyş Hüsnü'yü asıldı. Hicretin 3. senesi, Risaletin 15. senesi, Peygamberlik geleli 15 sene oldu, Resulullah hicret edeli Medine'ye 2 sene oldu, Ramazan ayı vuku'a buldu, şehri Ramazan. Vaktan Ebu Süfyan Şam'dan dönüyordu, Şam'dan dönerken Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ayet-i celilelerin mealine göre
şöylece bize beyan buyurdu ki, Bedir denilen mevside ey müminler, siz o günü zikredin ki, kafirler Medine'den uzak bir vadide bulunuyordu. Şam'dan gelen kervan ise sizden uzak bir mesafedeydi. Muharebe için vakti muayyen tayin edilmemişti. Siz daha bir muharebe için bir vakti muayyen yani tayin edilmiş bir vakti ortaya koymadınız. O vakitte harda hazırlayacağınızı kararlaştırmış olsaydınız, hazır olmazdınız. Lakin